Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. زندگی کی ہر تپش کو مسکرا کر سہنا سیکھو۔ سیکھ زندگی سے ہی ملتا ہے۔ سیکھ دنیا سے نہیں، زندگی سے ملتا ہے۔ Ónora ze honókkan muúntu mosibot aiyé, yíanoré áñciyóre kobul goró. Perecani bicí no deháiyo, ducmone perecan óiyo de yían zodi buzí faredde óile, aró perecaniré barái dibo. Aró perecaniré barái dibo. Étalla hoódde ki, زندگی کی ہر تپش مسکرا کر سہنا سیکھو۔ Zeto dóilla bekuwacca asé, íinoré kúcir sáñte kobul gorí lo. Aiyér de híin ósira aní faribá, aiccá ói gile goi, otometik dabba háli ói zaibi. Ki ói zaibi de? Otometik ziín mosibot aiyér, difeçar aner, híin zettór mazé mosibot aá dóijje, aite aite híin aiccá ói zaibo goi, fúrai zaibo goi eçé mosibot. Ekkán, diyán, fañssán, háttán, doccán. Ek mac, dui mac, tin mac bade héçe asé de héçe fúrai zaibi. Zettót aá dóijje, aá íbaré soboror sáñte. Tuñí zebór Allaré sinór, hébor tuñí duk cúk fai zaiba goi. Allaye tuáñre hébor sóoli goi. Kafer kiyá ítararé jonnot duniyait dibo buli hoiyé, hítararlla honó sual no aiyér. Musolmanolla. Tálla hoitó saidde ki, yían baade zar zar farar maincóre bekuwacca zibá asé, íbaré tete sóolo. Zar zar farar maincóre tete sóolo, faidat táibo. Ar zone híbar antasoré buzí no fare, ar farar manúic, ar zagar manúic híbar antasoré buzí no fare. Zar zar farar maincóre tete sóolo. Kiyá? Híbar antasoré buzí faribó de, ítarar farar maincé de eçé, manúic íba bura hoddúr, manúic íbar át hoddúr, manúic íba lamba hoddúr, baiththá hoddúr, aib ki asé, bálai ki asé, híbaré tuáñra híin loiyóre ósira ai faribá de. Har gattú bac uçér, hattú beçi dár goi. Hodún óile torika ariya, hone haror mazé ki gorér, haror mazé hon goille, hon hoikká gorér, ki gorér, no gorér. Ín zar farar ín te sóolo. Toi faidat táiba de. Dusra pointot zai. Mog bagir loiyóre sáñt dibo, ARSA r opozit ola. Zodi zorurot fore, tarár fúañti uddá mili zaibo goi. Ehón Mog bagire NUG r mazé welcome. Sabek ehón zibá president asé íbaye boyes diyóre cross goijjé dé. Cámil ói giyói ítaraiyó military marar mazé. Mogor tará military no maribó. Tará military loi uggúa, tará no maribó. Hotár uore cámil óiye dé. Ín NUG yó hoi fare. Tóile zará niki ítara loiyóre milibó, hon tará loi, e bagir loiyóre milibó de hítarar kessú horkot. Ítara hoódde ki Rohingya hoi no faribi, e bagiye hoódde Rohingya hoi no faribi, Musolman en hoi faribi, farar nam Musolman fara en hoi di faribi, Rohingyar fara hoiyóre no. Musolman fara hoilé duniyait zedún asé, ín bekkín zaga yíanor hókdar eri. Musolman hodin zedún asé, ín bekkún Musolman fara hínor hókdar. Kiyá Musolman de, Musolman ókkolor fara de, étalla. Muslim ruwa en hoi de dua. Fottí zon híyanor hókdar. Tóile ekkán farar mazé, Mamra Fattirkillar mazé de beci Mog bagiye nuksan goijjé giyói de ottót 2012 mazé. Eçé Fattirkilla apai ekkán Zulafara buli hoó, Yainte. Yainte hoódde fara yíanor mazé Musolman fara, Muslim ruwa, en hoiyóre lekí diyé. Yainte Muslim ruwa en hoiyóre lekí diyé, Musolman fara en hoiyóre. Zulafara yían Musolman fara en hoi lekí diyé. Sainbord diyé. Yían kissú kissú maincór Facebook wagairar mazé tulí loiyé. Fotó mariyóre Facebookot ikká tikká diyé. Híin de asé, koumor keppua neppua ókkol, nappua tompua ókkolor Facebook wagairar mazé, Googleor mazé de asé, híin yíanoré add gorí loiyé. Uitará Moge tulí diyé, Yainte Muslim ruwa buli hoiyé de, etolla mane Zulafara Musolman fara, Zulafara hoóde yían Musolman ókkolor fara, en hoi lekí diyé de etolla. Tóile héçe zará niki UN ot ham goróiya ókkol, oinno oinno zagar mazé baáre baáre ham goróiya ókkol zará asé, tará fara yíanor hálot nozané, ar sainbord yíanor hálot nozané. Etolla ítara ki goijjé? Hóde nozaníyore Musolman ruwa fara zettót yían hoiyé mottor, lekí diyére sainbord diyé mottor Mog bagiye, maincé yíanore congratulation, congratulation. Bekkún congratulation dedde uwak. Tó congratulation dedde yíanor maáni te nobuzí dedde. Kiyólla fara yíanor hálot zainto ar noditó. Héçe bútore añárállai ham goróinna ókkol boóut UN or mazé ham horos gorédde, ailla ham gorédde, mani UN or mazé añárálla buli thiañ foicá di mozut táikke de héndilla manúic uddúa asé. Tóile hoódde ki, ítar Facebook or mazé góli soó, fotó yían dekíle congratulation. Ze honó kiyé diyóre zargói, dhól uiththé. Fara yíanor hakikotor nozané. 2012 mazé 200 hañsahañsi, korib 165 zon, 70 zon foijjonto manúic fara yíanot haçiyóre dofon goijjé de ratiya. Fattirkilla elakar mazé ekkán fara haçi félaiyé en hoilé, ziyán Yainte Muslim ruwa en hoór, ziyánoré tuáñra congratulation dor, Musolmanor fara hoiyé de yíanot. E fara híyanor mazé korib 200or bútore bútore manúic, nam geram sóokare, nam thíkana sóo, toi fara guñça furat di, sair barat gorí tin barat furat di, modarasa accíl ekkán bor modarasa yían furat di, tóile manúicoré gonohobor diya foijjé, ek koborot sair zon, háñt zon, dui zon, tin zon, engori diya foijjé, 160-70 zon manúic, aró gaa óiye de ín beci. Mog bagi, military fucak findi findi aiyére, asóror tollot aiyére, hénke simor háitte de, 200 hañsahañsi. Tóile onora fara yíanor nam Yainte Muslim ruwa diyé de, Musolman fara diyé de yíanoré Mog bagiye hínsa goríyoré diyé. Ó bekuf ókkol, Mog bagi ókkole, Mog ókkole hínsa goríyoré diyé de nam yíanoré. Tuáñra hían beci gom nam buli tári. Beci de asé, ítara ador gorí diyé buli tháriyoré. Hé nam yíanoré tuáñra ki goijjó? Congratulation. Nam yíanoré ki goijjó de? Ek eza hoódde congratulation. Ar zará niki add goijjé nam yíanoré Facebook wagairattú, itattú, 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 ite faldai loiyó. Tóile tará yó ekká goríyoré nam yían babote ki óiye de, yían ekkini goríyoré buzíyoré yíanor mazé ekkán lekí no de. Yainte Muslim ruwa hoi lekí diyé Fattirkillar elakar mazé, sainbordot. Mane, toi uitará diyé de yíanoré hínsa gorí. Uitará diyé de yían ki hínsa goríyoré. Toi tuáñra yíanoré hínsa goijjé de yíanoré matár uore tulor. Uitará Hínsa goijjé, tuáñra yíanoré matá uore tulor, uite uggúa di zargói, congratulation, uite uggúa di zargói, uite uggúa di zargói, Facebook or mazé nam yían ki óigiyoi, beci famous, beci tes óigiyoi, yíanoré bekkúne, bekkúne like gorér. Toi ei hísabe Musolman nam dile tuáñra razi diya. Keén? Musolman nam dile tuáñra razi de. UN ot ham gorédde bout maincór Facebook or mazé híin asé ódode. Toi Musolman nam dile tuáñra héndilla nam dile moto tuáñra razi de. Étolla e bagiye hoódde hon. Musolman nam doódde nam híyanot mazé, e bagiye hoódde Ruáingga nam di nofaribí, Musolman name di faribí de, Musolman nam híyan loile lo, noóile nai. Ruáingga hoiyóre matai nofaribí, Ruáingga hoi mataibólla ki nai, honó chance nai. Ruáingga hoi mataibólla honó chance nai. Toi héndilla ottór mazé hodúne, héndilla ottór mazé manúic hodúne hoódde ki statement, añára zodi Moggólloi zodi sáñt diya foredde udda sáñt diyum boi, statement tuliyóre Moggólloi sáñt diya foredde udda miliya foredde udda millum boi, lekin añára de asé ki nogoríyum. Moggólloi mila foille udda miliyum, añára toó foijjonto koumor ham yián mukammal óito nodiyum tutule. Yián báñgiyoré hoór niya. Mogólloi milonor motolob óiye dé ham yián goittó nodon. Ager agor forikká lamaiye dé engorí engorí none, hátkala aiccáre faiñare mudiye. Saijja mat foijjé dé ítare mufti diye. Thiañ 5 lak diye, 2 lak diye, 20,000 diye, 2,000 diye, motor fotowa jaiz gorí diye. Óine, koumor ham goríballa zongolot uiththé dé híinore háram banai diye. Yián goddé dé none. Yá ki hoódde, hoódde ham ín háram, ín sorkaror hotá mana foré, háram gorí diye, thiañ tura diye mottor. Tare muftigiri yó diye, uitare MP giri diye, uitare muftigiri diye, thiañ diye mottor. Hoódde, ín hoódde háram hoódde, sorkare ze en hoó mana foré dé, añára tuáñrare no sai. E automatic siri giyói manúic ín. Baki raha kucíc goró, zar zar gín tete, ham ínottú Allar ma bekkúnore basai rakúk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.